Guys, ini bentar lagi nyampe di air terjun Sipiso-piso. Air terjunnya tinggi kali. Perjalanan menuju air terjunnya sangat melelahkan. Naik baru ke atas nanti. Ya. Oke, penasaran bagaimana nanti ke bawah? Kita langsung turun ke bawah bentar lagi, guys. Oke guys, akhirnya kami nyampe juga di dasar air terjunnya. Nah, walaupun melelahkan hujan, tetap semangat. Ini adik-adikku yang cantik, yang manis. Nah, luar biasa guys, air terjunnya tinggi kali. Penasaran di mana lokasinya? Ini di mana nih? Di Kabupaten Karo. Oke.